Song grat phai bung kong report report nung presong som lom on kai chum dip su dal bong poon chun ruom pisa kap sai mong pram kon la pram pi kon la doi sop ro dong ku tang tay chuchay om pi pang ha chia tu tu om pi ni yo bai chit pi pru tay bukshum ban tu ka sai no sik day lom at no tu no mong pram pi kon la 8 កន្លះអំពីកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីហើយពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរដ្ឋធម្មនុញ្ញក៏បានញែកនៅម៉ោង12កន្លះម៉ោង1កន្លះដែរអញ្ចឹងហើយបានជាល្ងាចម៉ោង5កន្លះ7កន្លះថាជាប្រធានបទទូទៅនោះដូច្នេះល្ងាចនេះបងប្អូនជនរួមភាសាមានអ្វីចូលរួមនៅក្នុងការផ្សាយល្ងាចនេះទេពួកខ្ញុំល្ងាចនេះនឹងធ្វើការបញ្ជាក់អំពីដំណោះស្រាយដែលដំណោះស្រាយនេះគឺជាដំណោះស្រាយនៃការបញ្ចប់ការបះបោរឬក៏មិនឲ្យមានការបះបោរកើតឡើងហើយវីដេអូមុនបងស្រូនបានធ្វើការបញ្ជាក់ខ្លះៗឲ្យដែរពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងរឿងមិនឲ្យមានការសំទោសមូលហេតុដែលនាំឲ្យមានការបះបោរដូច្នេះពួកយើងនឹងយកមូលហេតុទាំងអស់នោះបំលែងឲ្យទៅជាដំណោះស្រាយពព្រោះហេតុណាគឺហេតុបង្កផលដំណោះហេតុបែបណាយើងនឹងស្រាយបែបនោះប្រភពនោះណាគេយើងនឹងធ្វើការស្រាយបែបនោះដូច្នេះហើយខ្ញុំសូមធ្វើការបញ្ជាក់4កន្លឹះធំធំពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងមូលហេតុដែលនាំឲ្យមានការបះបោរកើតឡើងទី1គឺដោយសារតែភាពក្រីក្រកន្លឹះទី2គឺដោយសារតែភាពអយុត្តិធម៌ការដែលគ្មាននៅនីតិរដ្ឋបើគ្មាននៅនីតិរដ្ឋហើយវានឹងកើតឡើងនៅអំពើអយុត្តិធម៌ដោយមានលក្ខណៈជាប្រព័ន្ធក៏ដូចជានឹងធ្វើឲ្យមានអំពើនិទានភាពកើតឡើងដូច្នេះនៅពេលដែលអយុត្តិធម៌ហើយគឺការខកចិត្តការខូចចិត្តរបស់ពលរដ្ឋនឹងកើតមានរបស់មន្ត្រីនានានឹងអាចកើតមាននោះនឹងនាំឲ្យមានការបះបោរកន្លឹះទី3ពាក់ព័ន្ធនឹងមូលហេតុដែលនាំឲ្យមានការបះបោរនោះគឺភាពគ្មានអព្យាក្រឹតភាពនៃការដឹកនាំនយោបាយឬយើងហៅថាភាពគ្មានអព្យាក្រឹតភាពដែលទាំងការដឹកនាំនយោបាយក្នុងប្រទេសនិងការដឹកនាំនយោបាយក្រៅប្រទេសមិនឯករាជ្យដែលការដឹកនាំនយោបាយមិនព្រមយកច្បាប់ជាតិយកច្បាប់អន្តរជាតិធ្វើតាមដំណើរការនីតិវិធីនាំឲ្យនយោបាយខ្មែរវឹកវរទាំងក្នុងប្រទេសនិងនយោបាយខ្មែរក្រៅប្រទេសទៅជាមិនតំណាងឲ្យប្រយោជន៍របស់ប្រជាពលរដ្ឋមិនតំណាងឲ្យការថែរក្សាការពារនៅបូរណភាពព្រំដែនទឹកគោកនិងអាកាសផ្ទុយទៅវិញនយោបាយក្រៅប្រទេសបែរជាបរទេសអាចក្តោបក្តាប់បរទេសអាចមានឥទ្ធិពលឬក៏យើងចាញ់ប្រៀបឥទ្ធិពលណាដែលជាឥទ្ធិពលមហាអំណាចគន្លឹះទី4ដែលជាមូលហេតុនាំឲ្យមានការបះបោរគឺការដែលមានការបោះឆ្នោតមិនយុត្តិធម៌មិនត្រឹមត្រូវការបោះឆ្នោតគឺជាការកំណត់នៅជោគវាសនាអនាគតនយោបាយការបោះឆ្នោតគឺជាការដែលពលរដ្ឋប្រើប្រាស់អំណាចរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងនៅពេលដែលការបោះឆ្នោតស្រាប់តែដំណើរការមុនមានការបោះឆ្នោតកំឡុងពេលនៃការបោះឆ្នោតក្រោយពេលនៃការបោះឆ្នោតទាំងតួអង្គដែលមានការជាប់ពាក់ព័ន្ធសំខាន់មិនមានសេរីភាពនិងមិនត្រឹមត្រូវតាមដំណើរការនីតិវិធីនោះនឹងធ្វើឲ្យពលរដ្ឋខឹងសម្បាជាក់ស្ដែងនៅក្នុងការបោះឆ្នោតគឺតួអង្គដែលមានការជាប់ពាក់ព័ន្ធសំខាន់គឺមានប្រជាពលរដ្ឋគឺជាអ្នកបោះឆ្នោតគឺជាម្ចាស់នៃអំណាចទី2គឺមានគោជបដែលត្រូវតែធានាថាគឺជាគោជបឯករាជ្យទី3គឺត្រូវតែមានស្ថាប័នអ្នកសង្កេតការជាស្ថាប័នជាតិក៏ដោយជាស្ថាប័នអន្តរជាតិក៏ដោយគឺមានសេរីភាពមានន័យថាគេអាចប្រព្រឹត្តនៅដំណើរការនីតិវិធីរបស់គេតាមផ្លូវច្បាប់នៅក្នុងការចូលរួមដំណើរការមុនមានការបោះឆ្នោតកំឡុងពេលនៃការបោះឆ្នោតនិងក្រោយពេលនៃការបោះឆ្នោតមួយទៀតនោះគឺត្រូវមានគណៈបកនយោបាយគឺជាគណៈបកនយោបាយដែលចូលរួមនៅក្នុងការបោះឆ្នោតហើយមានសេរីភាពទាំងមុនមានការបោះឆ្នោតកំឡុងពេលនៃការបោះឆ្នោតក្រោយពេលនៃការបោះឆ្នោត
cứ cái nạp bạn này vô bài cướp cái nạp bạn mình tha tại tôi mình tha tại thôn mình tha tại tớ tại bỏng cao rư gọi bỏng cao chú hai tỷ cứ trở tại miền xe rây phiệp bảo propon sắp xài ai bê bí mong nó không gặp sắp xài ẩm bí cô này vô bài bác cứ cướp cái nạp bạn này vô bài trở tại bán bí mong mình biết đời sao tại bạn tôi trầm đập nơi ti bạ thôm trở tại pram mau ngư có bao đại tu được tua cướp khai krong cứ ở đây bảo bẹp nút mấn xe đây trầm trở mạnh ai cho ruộm ao miên ca bao chnout miên ở đầm la phiếp nút tê hơi mũi tiệt nó bé đây nhưng này yếm pi ca bao chnout cứ trở này yếm pi tháp ban áp chia cắt đại cho ruộm chôm rơi ở miên đầm la ca bao chnout xe đây nâng trầm trở cứ chia propon tạ lá cá Polypeum nâng yo chia, bibro, papon talaka, kuji net a katsik day, genet the eye, serp on kate, genet the eye, strau trio ban, a pipman proc, day, day, kat lang, bakana pan, yo binamin, pipman proc, day, no. Ku, throw time in kat, dos, right, tamp, papon, chup, man, eye, no, bun talk, and happen, yo binat, day, poker, luiru, call it, can't the cat, no, crunch up, watch not, high, no, tie, bun talk. Tiết nụ tế trâu tay chặt vị thiên là ca tám plâu cho bạc. Phiếp mình bỏ đây để cắt lăng không bèl miền ca bỏ chân nọt cơ bê này ca bỏ chân nọt màn ai cho ai cắt lăng đọt đáy thế cứ trâu tay miền ca riếp chóm. Tam đồng nà ca ni tế vị thị thua dạng mất tà là ca ai bảo bạc một nghề rồi bọc luôn nọ không ca bóng cát nơi dứt tế thua. Nhưng bọc bôn chân nọ bị sát này cứ chìa con lứ buôn thông thống. Bẹ bọn chỉ mùi nâng mù là hết đại nôm áo miên cá bà báo bán gạt lạng hay đồng nọ sài bởi dân nâng bệnh chế ông bì đồng nọ sài chăng miên ấy cho ruộm này miên dụ ôn bóng đá sáng ai thua ca cho ruộm bọn đào nó nông cạp sài mùi ni chó đâm bây bực chôm có bán chlai xùm nô rộp bóng bóng ôn chân ruộm phía xa phong đại bóng sư thi ra ân tân nụ ai thua bệnh chế phong nà thả ta mình sẽ rây mần trầm trơ mần dốt tế thô đòi rộ biếp nà. Ách ách miên ở vầy bánh chế bần to tiết ẩm banh mấy nó xông thua cả bánh chế hay nâng ách đã xùm nua nơi tí ni bàn bàn cho rùm chlợi. Hello. Nemi yuon bong da seng bong ma cha ton le me kong chuay thua ka ban che phong hai nang buon yang phu khom ban ban che bong bon na dai man ton chbas nau kon lu na muay aich thua ka ban che ban to dam bai phu khom ban nye muay chumnuon dai hai thngai ni phu khom nang chul ta dol domno srai bẹp bòn chỉ mùi nâng thua giang mách tớ mình áo miên phiếp gây cro hay ta táo thua giang mách cư nâng miên ca bác chọn xì rây nâng trầm trơ thua giang mách tớ bật tế miên áp chìa gần đập hiếp hay nâng thua giang mách tớ ai bình chọp còn lưu tỏng ớt nâng tớ ai thua áo mình miên ca bác bảo. Hello. Hello. Tùm nệ tùm nông ọt toàn bàn tế bong sơn ai bà bong lư bong ai chui tôm nẹt tôm nong mọc tam telegram rồi có tam cam vịt thì na muối ai sầu chiêng nó xôm xôm chấm riệp su lang vinh chấm riệp su lơi chỗ ba nè bà thân bà internet nơi đây mình lo thì bà hay chỉ ai cặp phải nhưng mình bàn cặp trong cặp đa âm ti chúng sum lùm ăn cay vì cha chất sum gặp thao vai bằng cung bẹp bút bẹp thua nâng bờ sông mà đong tít chân luôn phía xa sập phê dương a châu ca bỏ sai thay mà đong na nên sai để khai cả lại bong đi ọt xì bát tiệt buồn mà đong miên mà đong ọt vì ọt nâng nâng nô ti mình nâng nước nước dây dây cả đại tài mình đang thả cho bỏ màu vô ấy tới khát gì để phụ yên nâng bỏ sai thật táo thu bài má áp bằng chọc thiếp gây gró đạp bây thiên nhi đó. Hello.
bọn ai bọn ai tê tam bọn xem telegram rồi có cam thì ai xem mà nè alo rồi có ai tê tam tôi được sập đai ấy ắt lê tê bọn chân ruộng pizza dương năng thưa ở vai thì dương ai thưa tờ bàn kim sôm thưa cả bánh chè bột ngày ní chế tân nào bỏ bùi dương cứ thưa cả bánh chè ấm pi đầm nó sài yộc tem mặt đong hái bẹ bòn chấm muối nước kim sôm thưa cả lược yộc nở đầm nó sài chấm nồi tí muối cứ bẹ bòn chấm muối nằng vị thi mình ao mình phìp cây cỏ được gặp bánh chập phìp cây cỏ kim sôm thưa cả lược yộc nở vị thi sắc nong cả bánh chập phìp cây cỏ đào tí muối kim sôm lược yộc ấm pi cùng nứt đại bạch chi bồ rót a châu rùm thưa tờ bán đam bay bánh chập phìp cây cỏ bong thốt nê sôm chùm đẹp xua gọi đôi chi hội bong khiêng hóng sôm thưa cả chùm đẹp xua hơi nâng bong bong son ai đã call tam lê son đập pì món na pì pro cha son son đập pì từ ai tầm nẹt tầm nong alo chăm sóm sài ở vị thị xã sân na đầm bay chăm ban mul cứ bỏ sài từ tam đòn nơi đầm nọ sài chăm sóm chăm bon tết bong on ta bong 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 support bong support chum sum chum rieu su bong sa ruon nang bong thot ni ra sa tok som chum rieu su bong ta la peing ta nơ Campuchia miên propoan sắp xài đôi chì tụt về chịu đại chì rồi bỏ rọt tế đâm bay ở miên nơ bê đại chật cặp ở chân nọt cặp xài ông bì dân cả đặc nồm rồi bỏ cả nạ bạc ni mùi đòi mà phịp khỉa bà bôn chân rộp xa chụp chân xôm thua cả bánh chè mùi tiết sân ấy ở bẹ bôn chì mùi nâng chọn thưa ấy ở là tập hiệp bản tịch đầm bay chia cá bánh chế hay ban bực nhom tờ tem mặt đòn bong tờ la bánh bọn sập sai miên bong tam đan bỏ đầm miên chó có bàn tay bực nhom ở vai đây bực nhom chọn bánh chế nó cứ ở vai đây dương ai thưa tờ ban đây nó non ca chum rung thưa ơi miên bọn sập sai ai cái riêng thưa ơi miên nè sa ra bỏ đầm miên đây chỉ nè sa ra bỏ đầm miên sai hà chi ai cho rùm bình một nghe tuần tin nâng cắt tạp cái tiếng ở nâng tờ ban hay tiết tiết bốc nhóm nâng cho tờ đo khẩn lực nụ bóng bóng cho nó bị xa anh bóng riêng cùng nợt bàn đào mộc cho bóng mê cha tuần đê mê con chờ bơ bóng sàn sật xôm chùm rịp xua khiếm xôm thua ca bánh chế ẩm bì đầm nó sái bẹ bóng chứa mùi nâng phiếp cây cỏ cùng lực tì mùi khiếm xôm thua ca chạp dốc bì chùm nói đai bô rốt ai thua tờ bán nông ca bánh chọp phiếp cây cỏ còn lời tìm muối cứ bèo bòn chia muối nâng cao bằng cách nở phun khom biển này chả cam phun khom biển này chả cam ní cứ miên cùng đợt buôn thôm thôm nở nông cả quan tro nở cùng đợt nỉ phun khom biển này chả cam tìm muối cứ chia cùng đợt cả sẽ cam tôm nếp tìm pi cứ chia cùng đợt cả sẽ u sa hạ cam tìm bay cứ cùng đợt cả sẽ biển này chả cam tìm buôn cứ chia cùng đợt cả sẽ để cho buôn cùng đất ni hai để ai thôi ao dương prapra nơi thôn thiên để dương miến dương prapra cầm lăng bồ lạc cam để dương miến dương ai prapra nơi thôn thiên xăm phe để dương miến dương ai prapra nơi bạch chay cái tê ni ni để dương miến phong đại khiêm sơn và ca bình chế cùng lư tha thôi dương mất cùng đất cả sẽ cam tổng nợ cả sẽ cam tổng nợ ní cứ miền này tha chỉ ca prapra nơi thôn thiên đại miên sáp ấy ở lạt tập hiệp khổng niêm dương chia bồ rọt men bằng bồn lư tại tùm nớp cứ nhìn dèm pi
krương mà xin thì dây âm pi và chạy cả vật chi anh na đại dương không biết nuôi thế ở sầm đào đòi bẹp nâng thế chân đầm bay bằng cao nơi cùng nứt biển đại trạch cam phum rư co biển đại trạch cam không bán cứ bẹp bòn chỉ muối nâng cả xoay rô cả prapra thôn thiên đại dương miền sạp cả prapra thôn thiên đại dương miền sạp ní chim sôm đòi cùng nứt nẹ đại buôn crom để ai thuê càng nghe chủ mối kia buôn đưa có pram crom để ai thuê càng nghe chủ mối kia là con cá bông cá nơi cùng đất khum khum bên này chạy cảm cùng đất tìm mối cứ nẹ na đây nẹ miên thôn thiên đầy miên đây thà ao tài quạt miên đầy tụi bay chạy đây nâng cùng khum còn còn man có đâu ấy vì pro dương ai thuê cá cái này bản tì pi cứ nẹ đây miên đầy nốt cứ trâu để thuê càng nghe bông cá chia con trá chia muối nâng nẹ đè miên tay cầm lăng bồ lạc cảm chỉ chiêng đè cầm lăng bồ lạc cảm nô cư prapra nô krau bồ tế chỉ chiêng đè cầm lăng bồ lạc cảm nâng dương trơ thua ca ơi cầm hôn ai cái chốn đối chí này dương trơ tay bóng ca cái ca nghe ơi luôn ánh nâng nông ca thua chong dương chia pra chia bồ rọt đè ai thua ca nghe chỉ muối khí dương ai nơi nông sốc dương ai pra cầm lăng bồ lạc cam nơi khôn sọc rồi bao dương dương ai miên ọc ca nơi khôn cá cho ruộng thuở nơi yo bài chết dương ai miên ọc ca nơi khôn cá chụp chôm cua sa rồi bao dương cho cần lơ tí pí cứ nẹt đẻ miên cầm lăng bồ lạc cam treo tài rốt nẹt đẻ miên đầy dương bán pí crom hời crom tí bảy cứ nẹt đẻ miên tài bạch chay cả tê nẹt đẻ miên tài bạch chay cả tê ní cứ ai chia sớt ai chia nít sớt ai nè đây có chỗ chất sao chiều khang bạch chạy cái tên nền nền ở nông ca cái này ở tàu chiêm plot of palm xin xin rồi có con miền bạch chạy cái tên ở nông ca đam đo chân chấm sát ban lo pro sao hay bạch chạy cái tên nick mình miền sầm đào đo tài chi nền sát thế nào ở tại nè na đấy con bu cái có chỗ chất ở nông ca cái này sao chiều tam tập on youtube tam internet chị đam chăng đam bay ở nè đây miền tại bạch chạy cái tên ai thuê ca nghiên được nông sọc dương bán cứ trở tại thuê chỉ mua nông crom đại miến tại đấy nông đại miến tại cẩm lang bồ lạc cảm bạn bày crom hơi nếu miến mới crom tiết để ai thuê ca nghiên chỉ mua kia bán cứ bẹ buồn chỉ mua nông nẹ đại cột miến tại lôi cả miền này thà cột ai chia mình đồ chát cột ai chia nẹ na đại nhà lôi pi cổ rê mà ở bục mặt ai trái cột bàn tay cứ chỉ chieng tay chai lôi ở đọt đài nốt cứ ai dục lôi nốt mọc thôi cả vinh dục chỉ muối nâng nông phùm khôm rồi bao dương thôi cả vinh dục chỉ muối nâng sao chỉ muối nâng nít sật chỉ muối nâng nẹ na đài chỉ dụ chôn xã cam nọc nông phùm nọc nông khôm chân nè mình dụ ôn nè mình dụ ến cùng nốt nọc nông ca bình chọc phiếp gây gró cứ bẹp bọn chứa mùi nâng cá thuê cả xe căm tùm nợp chẳng hay bà bóng bọn chân rôn bê xa nâu tì ní à chùi bàn thả tá bóng bọn nàng khá đè miên đầy đầy chồng cá cả đói đầy xe cả đói xôm chùi thuê cá sốt xế hay rô khí nì hà lô hà lô khinh lơ khách bàn tay ọt nỉ dì ấy dạ, nè hay tiệt tùng bằng sơn ọt bàn tê bì bù bà hạch chì ấy nè, lơ chỗ bà alo lên lơ bênh bạch hay bà phôn chân rộp thì xác chấm xôm thôi ca bằng to nờ khôn nông còn lớn nè cứ bẹp phôn chú môi nờ bài đặc chấm chóng thôi ca bằng chọp nờ ca lược ưu tì ho tì mùi ổng bì cả sự cam tùm lớp thà cứ ai bóng phôn chân rộp thì xa nà đè con miên thôn thiên đạch đò lại bì kìa thôi ca nghe chú môi kìa cứ chấm xôm thôi ca bằng chạy sẵn khẹp lăng vĩnh thà tì mùi cứ nẹ đài miên tài thôn thiên đây nẹ đài miên tài cầm lăng bồ lạc cam nẹ đài miên tài bạch chạy cơ tế nâng nẹ đài miên tài thôn thiên thạ vi ca trâu tài thôi cá nghe chú mùi khí hai thôi dạng mách tâm ai thôi cá nghe chú mùi khí nìa nẹ mê dù ôn nẹ mê dù ên cứ băng bôn chú nô bê xa ai prao về tì ca mùi ní Facebook mùi ní nơi khôn cá thôi cá chạy đùm lê khí nìa
thả nếu mình dù ổn ta ta ai miên chỉ cá cho rùm thả vì cá tê chung sông cụ thì họ bong phân ta ai tê nè không cả miên bà chạy cá tê rứ có bong miên cầm lãng bồ lạc cảm rứ có bong miên đầy ai chui sử xê nờ tì ni tè mà đón đồng bây chia chung này nè không cả ở dương ai rô khní khởi nế cứ chia dứt tử sát tì muối để dương ai rô khní khởi rô khní khởi cũng là típ cứ bẹp pon chưa mua nâng bắp pon chưa nói với sao ai Facebook toàn luôn rồi bọn nẹt là con cá sushi, práp thái, chấm miên đầy, bao nhiêu hectare, bao nhiêu hectare hay chi, prophet đầy sải, rồi coi chi prophet đầy chấm cá, rồi coi chi prophet đầy phum, bắp pon có ai Facebook toàn luôn là con cá sushi, bên chè thái, chấm miên, bên chè cái tê con cá đâm đô, bên chè cái tê con cá cái chay, bên chè cái tê con cá vịt chop chè đầm, bắp pon có ai cho luôn sushi đầy, bẹp pon chưa mua nâng chấm ăn miên thả vì cá chấm ăn miên chia cầm lăng bột lạc cam này cá cho luôn hay chấm tơ cá này đầy miên đầy này đầy miên thả vì cá rứ co này đầy miên bơ chay tê nó không cá chuồn chăng ní cứ chơi còn lư ti muối đầm bay ao dương ai cho luôn bong cá sẽ thả cái cua xá cá pía sẽ thả cái cua xá đầm bay cá pía sẽ thả cái chuyện chăng dương nâng mình cây cỏ để xa tại dương hạt miên ca nghe thôi hai dương tre chấm nạ sóc tơ cào bơ tê tê còn lư ti pi đầm bay cho ruộng nó không cá cắt bẩn thoi phìp cây cỏ đầm bay cùng ao miên ẩm bơ bả bao cát láng nốt cứ cùng nứt bèo pon cho mùi nâng cả sẽ biến đây chỉ cảm mua là hai mà sao mấy buộc chấm ăn với chị hai than nấu pê đấy cây cỏ mình bên chỉ riêng trái đòn tê cứ cây cỏ đời xa tại miên phò lật tập phò bồn tai lụa mình chèn bồn tai miên tiệp xá bồn tai miên một triệu bài nó còn cả đặc chun chun mọc đạn nâu tiệp rồi chôm chun sàn nì mui nì mui chân miên tai chỉ nẹp phò lật nẹp phò lật nẹp phò lật hai bên đại dương chỉ nẹp phò lật mình miên tiệp xá lôi đại dương chơi bồn kê đầm bay phò lật có mình ai song trở lập từ bên thay đam có mình ai miên tùm ninh rồi bao dương và sân bạc non đầm lại thâu pê từ tiệt núi dương có mình lụa chân miên tai khôi khàn chân đầm bay thôi cả bằng cách ở miền tiếp xã cứ dương ai bằng cách cùng nứt mũi hào thá cả sẽ biến nết cam cả sẽ biến nết cam cứ giang mất cả sẽ biến nết cam cứ miền này thà cả sẽ biến nết cam cứ miền này thà cả bằng cách nở tiếp xã cả bằng cách nở tiếp xã nít trong xôm thôi cả ưu thì họ khay khay cho cứ bẹp bòn chỉ mũi nằng cả bằng cách chỉ tiếp xã nở con phu mà rư co chỉ tiếp xã nở con khum tiếp xa nó không phun rồi có tiếp xa nó không khóm cứ ai thuộc bàn giảng mách còn lưu tìm mũi bóng phôn cho nó bị xa trời tại rô khní nà đè xa khám khní nà đè ai cho luôn phơ cả nghề nị bay rồi có bốn cổ xá hai dân chập đàm chê bánh chai tu này tì cả ta bà cái khní nà khăn cả phơ đầm bay bóng cao chia cả sẽ biên này chả cảm còn lưu tìm mũi cứ hiện tại tại ruột đây là mà đông nã để ai tu lìa để ai ở miền lan trên chỗ để ai ở muôn mọc bản chim sông ưu thì họ đôi chia ti tăng là non xa đầm cô bạch cho bọn đình chẳng ti tăng là non cả ti tăng là xa đầm cô cứ chia chỗ này muôi cứ chia xa để miền nè chập đầm đặc phật là tập hòn mọc thì nâng hai chập đầm chạy chạy tập xa tôi ni ni đấy chúng nó ấy ti tăng nằng chẳng miền này thà cứ chia bản đồng này phần lật tập hòn cứ chia bản đồng này sẽ va cam ni ni á chẳng dương ai bằng ca lẽ khả bẹp ní nó non phum nó non khum rồi bao dương bản bao bôn cho nó bị sa ai chập đầm vô từ cất mơ từ mơ bị prua ní cứ chia mặt show bay để dương ai chui luôn ai bán thà dương cứ chia nè phần lật đôi chân này dương đại khát mình cho tranh đời xa tại dương không miên tiệp xa thế cứ dương đại khát rồi tại chùm nét tháo bằng cao tiệp xa đòi khuôn ảnh đôi chân này chấm xôn với cả bệnh trợ bằng to bằng tích thá bong bôn chân rồi bị xa ai thua cả bay chạy tua này ti cả tập cách thá tàu miên nè tàu sông ti tắng pi mê phúm rư có pi mê khôm đầm bay cầm nát thá ti tăng nâng cư chì ti tăng đầy dương dương nó không cả đắc phá lạc tập hòa bó dương nó ti nâng chmuôn còn nâu ti nâng đầm bay dương phá lạc bá đô tùm nâng nâng chạy chạy tơ đầm bọn xên xên tiết
hay dương ai cũng nót mong nó không cả yộc phật tập phò nó mà đã sai từ tam ti tăng phù sa nông ba chỉ ti tăng phù sa mình chỉ chọn bọt bé cứ dương ai ពេលប្រលប់ យើងអាចមានភ្លើងនៅក្នុងការបំភ្លឺប៉ុន្តែបើទីតាំងនោះគឺជាទីតាំងដែលជន់បត់គឺយើងអាចយកពេលថ្ងៃកំណត់ថា 2 ម៉ោងឬក៏ 3 ម៉ោងនៅក្នុងការដឹកផលិតផលទាំងអស់ហ្នឹងហើយឈ្មោះគឺមកទិញម៉ោងនោះគឺនឹងអាចជួបនៅផលិតផលដែលពួកយើងដឹកមកកំណត់មួយទៀតនៅក្នុងការបង្កើតជា ទីផ្សារភូមិឬក៏ទីផ្សារឃុំនេះគឺត្រូវតែមានម្នាក់ទៀតគឺជាអ្នកដែលគាត់ចាប់ផ្ដើមស្រាវជ្រាវរោគនៅអ្នកជំនួញនានាកុំយកតែមួយជំរើសគឺយើងអាចយកពីរឬក៏បីដើម្បីឲ្យផលិតផលរបស់យើងនេះគឺមិនមែនតែឈ្មោះម្នាក់ទម្លាក់ថ្លៃគឺយើងអស់ថ្លៃនោះទេគឺយើងត្រូវតែផ្ដល់ជំរើសមួយទៀតគឺត្រូវតែមានអ្នកណាគឺជាអ្នកដែលចាប់ផ្ដើម បន្តនៅក្នុងការស្វែងរកដែរបង្កើតដែរប៉ុន្តែគឺជាការបង្កើតបញ្ជីទំនិញដែលអ្នកភូមិរបស់យើងអាចផលិតបានព្រោះការដែលយើងមានបញ្ជីទំនិញគ្រប់ខែឧទាហរណ៍ថាមួយឆ្នាំមាន12ខែគឺយើងអាចមានបញ្ជីមួយថាតើខែ1ខែ2ខែ3ហ្នឹងមានទំនិញប្រភេទអ្វីខ្លះដែលអាចនៅក្នុងការផលិតបានយើងផលិតបាន ហើយតើតើមានចំនួនប្រប៉ុន្មានអញ្ចឹងចឹងបញ្ជីមួយនេះគឺជាបញ្ជីដែរមានទាំងខែនីមួយៗមួយឆ្នាំហ្នឹងខែណាផលិតបានអីគេខ្លះផលិតបានអីគេខ្លះហើយតើផលិតបានក្នុងបរិមាណចំនួនប្រប៉ុន្មានយើងត្រូវតែដឹងបញ្ជីនេះនៅក្នុងដៃពីព្រោះបញ្ជីនេះគឺសំខាន់ដើម្បីឲ្យយើងអាចបង្កើតទីផ្សារមានន័យថាខែ2យើងត្រូវរកអ្នកទិញប្រភេទណា ខែ3បើយើងមានប្រភេទសាច់ជ្រូកយើងត្រូវរកឈ្មោះដែលជាអ្នកទិញសាច់ជ្រូកអញ្ចឹងធ្វើឲ្យយើងគឺធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរនឹងបានគិតទុកជាមុនថានរណាគឺជាអ្នកទិញផលិតផលរបស់យើងហើយនៅពេលដែលយើងមានបញ្ជីនៅក្នុងដៃគឺយើងអាចធ្វើវិធីសាស្ត្រមួយទៀតនៅក្នុងការបង្កើតជាទីផ្សារដូចគ្នាដែរគឺ ធ្វើវិធីសាស្ត្រថាយើងត្រូវតែចងជាមួយនឹងអ្នកណាដែលប្រើបន្លែផ្លែឈើឬក៏សត្វចិញ្ចឹមច្រើនឧទាហរណ៍អ្នកធ្វើម្ហូបចុងភៅការអញ្ចឹងគឺគាត់គឺជាអ្នកដែលប្រើប្រាស់បន្លែក៏ច្រើនក៏ប្រើប្រាស់ត្រីសាច់ក៏ច្រើនហើយយើងត្រូវចងគ្នាជាមួយនឹងពួកគាត់ទាំងអស់ហ្នឹងយើងអាចដាក់លក្ខខណ្ឌយើងអាចជជែកយើងអាចប្រើយុទ្ធសាស្ត្រថាបើអ្នកយកបន្លែអ្នកភូមិនៅក្នុងការប្រើប្រាស់គឺពួកយើងនឹងជួលអ្នក ជាចុងភៅនៅក្នុងពិធីផ្សេងៗហើយពួកយើងនឹងចូលរួមគ្នានៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយនេះក៏ជាចំណែកចងឲ្យអ្នកទាំងអស់នឹងគឺបានប្រើប្រាស់ផលិតផលដែលអ្នកភូមិបានដាំដុះហើយគន្លឹះមួយទៀតស្រដៀងគ្នាបែបនេះដែរគឺការដែលស្វែងរកអ្នកណាដែលជាអ្នកបើកហាងធ្វើម្ហូបអញ្ចឹងយើងអាចទំនាក់ទំនងជាមួយគេដើម្បី យើងសួរថាតើអាចយកផលិតផលពីភូមិយើងបានទេណែយើងមានបន្លែយើងមានផ្លែឈើជាដើមអញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការបញ្ជាក់អំពីកសិពាណិជ្ជកម្មដោយការបង្កើតជាទីផ្សារដោយខ្លួនឯងគឺជាទីផ្សារនៅក្នុងភូមិការបង្កើតទីផ្សារនេះផងដែរក៏ជាការបង្កើត ជាទីផ្សារតាមបច្ចេកវិទ្យាតាមទូរស័ព្ទដៃតាមអ៊ីនធឺណិតដូចយើងនៅទីក្រុងអញ្ចឹងនឹងខេត្តមួយចំនួនគឺយើងតែងតែមាន pass app នៅក្នុងការជិះឬក៏តុកតុកយើងគ្រាន់តែប្រើទូរស័ព្ទដៃទៅគឺយើងអាចចុចទំនាក់ទំនង call ប្រាប់ទីតាំងរបស់យើងហើយជូនយើងទៅដល់កន្លែងអញ្ចឹងវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការ ដែលបងប្អូនជំនួមភាសាអាចបងប្អូនណាដែលជាអ្នកចេះបច្ចេកវិទ្យាបងសន្តានអាចបងប្អូនណាដែលជានិស្សិតខាងផ្នែកបច្ចេកវិទ្យាសូមជួយកសិកររបស់យើងសូមជួយនៅក្នុងការផលិតជាកម្មវិធីនានាដើម្បីឲ្យអ្នកទិញគឺអាចធ្វើបែបណា ជួបជាមួយនឹងកសិករដែលជាអ្នកដាំដុះគ្រាន់តែអាចចុចតាមកម្មវិធីនឹងគឺអាចកំងទំនិញពីកសិករអាចឲ្យមានអ្នកដឹកជញ្ជូនផ្សេងៗអញ្ចឹងនេះគឺជាគន្លឹះពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងកសិពាណិជ្ជកម្មបងប្អូនជំនួមភាសាការខំជជែកអំពីកសិពាណិជ្ជកម្មមួយនេះគឺជាការចូលរួមបញ្ចប់ភាពក្រីក្ររបស់ ប្រជាពលរដ្ឋក្នុងនាមយើងជាប្រជាពលរដ្ឋពីព្រោះនៅពេលដែលមូលហេតុយើងដឹងហើយថាភាពក្រីក្រនេះគឺធ្វើឲ្យមានការបះបោរកើតឡើងអញ្ចឹងយើងដាច់ខាតគឺមិនឲ្យខ្លួនឯង
bắt bong xe thả cách cửa xa liệt luôn cây cỏ lời bị bố nó bê để dân cây cỏ cứ dân nâng miên chân khẳng bê để dân cây cỏ dân nâng sọp ca đất nguồn bê để dân cây cỏ dân chìa bố rốt ai thả lệ cho tập nông ca bạc bảo bê để thả lệ cho tập nông ca bạc bảo xua thả ta nổ ná chi nẹ trong nành tôi tờ vinh và sân bởi dân ai đó xài bánh hạt đòi xoắn tệ vì thị dân mình bàn bạc bảo tế nốt dân chùm nánh nà bì bố dân chùm nánh tiền bê vật lý chùm nánh tiền thôn thiên để dân miến dân nâng chùm nánh tiền ca bạc chủ bọn là phiếp tờ đó là nà cốt thái dân đánh khát mình dốt vị thị xa bạc bảo chia đồng nó xài rồi bảo dân lại bì bố bỏ được tết để liên biên rong trăm mơ tại bảo bố rốt ai bảo bảo bố kê nâng liên ở ca thả một chuối bố rốt bố kê nâng cho ở ca dốc tì tăng Campuchia cư chia tì tăng này ca bóng phật bóng phái như dô bái rư có ca tiên ạ thịt bố nô dô bái bóng ôn chân nôn phía xa miên miên còn lưu chả nà bia bôn chú môi nâng phùm khôm bên này chạy cam cả sẽ cam tùm nơp cả sẽ bên này chạy cam cả sẽ tết cho nâng cả sẽ ủ xa hạ cam đẹp bước nhóm thua chỉ rươi rươi phong đáy còn lưu mưu chùm nôn xên xên tiết đầm bay bằng cách chạy cả sẽ cam tùm nơp cả sẽ bên này chạy cam tại ngày này cứ mình ban chuồn bóng ôn chân rôn phía xa lùm ớt bàn tê hay bóng ôn chân rôn phía xa cùng lấy thà bà thiên là bọt rồi bọt bộ dưỡng cứ vì thi xa mình ao miên cá bạc bảo chân trở tay rộp vì thi xa nợ con cá bằng chóp phiếp cái cỏ chân khiêm xôn thua ca bằng chuyện con lơ mươi nì khiêm xôn thua ca yôk bê vừa liên nợ con cá bằng to bằng chuyện chìa con lơ cô tiết con bóng ôn chân rùa bì xa nợ tin ni à cho ruông chui lai chlòng khá nê môi chùm nuôn bóng cầm sôi bóng dèm xà râm xôm chùm riêp xua bóng bóng ly xôm an miên ấy cho ruông chùm môi bóng bóng đa xeang bóng sốc nan nâng bóng rực thi xôm chùm riêp xua lộc bù xôm bát sật đồng bây bên cho phía bức rây cỏ bán bố rốt trở xa cả phương cả sẽ cầm tùm nơp nông nốt cứ trâu bùng bình kia tùm bình tùm ốc đòi miền nẹ đẹp miền đầy cứ trâu đòi nẹ đẹp không miền đầy bên chân cầm lăng bốn lăng bà chạy kia tê chạy phòl kia nâng tiếp xa bố rốt miền tù sạp hơi nâng trâu bà chung kia đọt sài ôi bàn từ mục nó tám phung khôm ni mùi ni mùi đi cứ chơi cùng nơi đầy lập bù xung bắt sật cỏ bán cho ruộm đô chế ca sân khép nào vai đẹp chung bán thưa ca bệnh trị phong đại bóp ôn chân luôn phía xá chim sôm thưa ca bệnh trị nợ cặp sai ngày đi tài mùi mòn tế bự dân chim nâng thưa ca bệnh ngày sai sai ngày sai tiết bệnh tai chim sôm thưa ca tiền cũng đặt bóp ôn chân luôn phía xá thưa chia còn lực phình còn lực chim sôm bệnh trị tháng bự dân miên mù hạt buôn giáng đại nòm ao miên cá bạc bảo được chưa bộ dân nâng dốc mù là hạt tiếng buồn nít bóng lãnh tới chia đầm nó xài bình chân khuyên xôn dốc bê bởi liên nít cư bánh chế chia còn lưu này cả đọc xài e ca chú chê lùm ất thám ta thua đòi độ biếp ná thua chìa mùi nồn ná prao dụt tử xã ấy bộ dân nâng bánh to bánh chế tiết nơ nông thay xài xôn thua ca bánh chế cũng nất tìm mùi nơ nông ca bánh chóp phiếp cây cỏ cư trâu tay bóng ca nơ cũng nất phùm khôm biến này chạy cảm hai khnông cùng nứt phum khum về nơi chạy cắm miền buôn giàng tì muôi cứ cả sẽ cắm tùm nếp tì pi cứ cả sẽ ủ xa hạ cắm tì bay cứ cả sẽ về nơi chạy cắm tì buôn cứ cả sẽ tê trò còn lướt tì pi là khnông ca phần chóp phiệp cây cỏ tự bán cứ bẹp quan chia muôi nâng cho ruộng bộ rốt trở cho ruộng nợ nông ca riêng cho bạp ổn trả chết nợ nông ca cho ruộng riêng cho bạp chết chế bí xét cư cho bạp đại chia mù lật than cư rộ bó chết đại khiêm xôm lực bảy tì mùi cư cạch bồn bê xoăn tại phía tì krong Paris tì bi cư ruột thả thông nôn đại chia ruột thả thông nôn tàm bài bởi chia thập tài bóng ca nợ nông chân nam bởi bọn rộn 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 chia cắt tất cả sinh nhá chia ảnh nụ sinh nhá bệ bọn nâng sật thị môn nụ cắt tất cả sinh nhá bệ bọn nâng sật nơi yêu bài sật bố rốt sật vạp bà thô sật sân cố mật thô bí bố nờ bê đại dương chia bố rốt chê chú bạp sật thị môn nụ chê đầm nà can ni tệ vì thi dương nâng ai ca bia mần ai miên ca rùm lốp
đầy lì bì môn trầy tiếng lai nà đầy biệt xa lạ thà chìa môn trầy rồi có bộ cô tiếng lai nà đầy biệt xa lạ thà chìa môn trầy bì bố công phách thà phiếp gây gró mần mên chìa rương chai đón nụ tể ca rùm lốp dục đầy lì ca thua chìa ông bơ nia nia ឲ្យ ពល រដ្ឋ បាត់ បង់ ដី របស់ ខ្លួន ឲ្យ ពល រដ្ឋ បាត់ បង់ ស្រែ ចម្ការ ឲ្យ ពល រដ្ឋ ជួប ភាព អយុត្តិធម៌ ដោយ សារ តែ បាត់ បង់ ដី ធ្លី នេះ ពល រដ្ឋ ចាប់ ផ្ដើម ចំណាក់ ទៅ ក្រៅ ប្រទេស អញ្ចឹង យើង ត្រូវ តែ ទាញ មក វិញ នៅ ដំណោះ ស្រាយ ដើម្បី ការពារ ដី ធ្លី ដើម្បី ការពារ ដើម្បី ឲ្យ យើង អាច នៅ តែ បន្ត ធ្វើ ស្រែ ចម្ការ នៅ លើ ដី របស់ យើង មិន ថា តែ ដី ស្រែ មិន ថា តែ ដី ចម្ការ មិន ថា តែ ដី ភូមិ របស់ យើង ដាច់ ខាត យើង ត្រូវ riêng cho bác sật thị mà nụ dường thuê này vô bái dạng mệnh dường ai ca bia sật xe tự cách dạng mệnh dường ai ca bia sật đầy thi tổng ổn nâng đầy chết đầy xã mô hạ phiếp đầy chết đầy ruông thật ta dường ai ca bia dạng mệnh hơi dường chấp đám chế chọn khní riêng cho bác hơi dường chấp đám chế chọn khní nổ nát đầy cột chọn bàn dứt tỷ thóa dường chấp đám chế chọn khní hơi dường chấp đám chế cột ra tốt nữ phó tán nia nia đầm bấy dương ai chốt tớ đăng bà đo tiêm tía nâng tao bà hay cùng thua rương ni mà nè anh ấy sao cứ dương thua đôi chia chong bằng đạc nia chẳng dương thua bì một mùi từ một mùi dương ơi nè đi chanh mà đong nè đu chanh mà đong dương thua bà to chú mùi phùm chú mùi khôm dương ai thua chú mùi xa rà bò rà miên dương ai chết chong con nếu ai cái sao tổng ốc nâng tốt dương chấp đâm chế chô ruộng tiêm tia tàu ban nơ phê đáy miên ca bọc nào chế đâm. Nhưng đồng nó sẽ đại khi ông ban bên trên nơi tin ní đâm bay bên trong phép gây cỏ đâm bay đọc sẽ rương vị bát đầy thị vị bát này ca rùm lộp đầy thị nụ cư dương chế bố rốt trở tế chế chụp bạp đầy chế mù lật thán cử. Cư rốt thòm nôn, cư cách bồn riêng, cư chụp bạp bẹp bọn chế mùi nâng sật thị mà nụ đầy rốt thà phí bát bán cho sạch giá bản. Hay mình tuân bán bình chế lùng ấn tế bì bố ngày ní cứ xôn phơ ca bình chế chế cô cô sẽ ai bố khi nhóm tiếng bí nệ năng bình chế chế xích đầy lùng ấn bóng ôn chân rôn bì xá chôm nay ai phiếp ạ yốt tệ thố đọt sài giảng mách đọt sài đời ca bóng cao ở miên ni tệ ruột bóng khiến hỏng ca bóng cao ở miên ni tệ ruột dương chế bố ruột trở tại bà chả rắc lạc nạ tam bếp ឯក កតៈ នាម នឹង ធ្វើ ជា ពលរដ្ឋ សកម្ម ពលរដ្ឋ តាម បែប ឯក កតៈ នាម គឺ យើង ជា ពលរដ្ឋ ត្រូវ តែ ស្គាល់ នៅ បេក្ខ ភាព បេក្ខ ជន ដែល មាន ឈ្មោះ នៅ ក្នុង បញ្ជី ឈ្មោះ គណៈ បក នយោបាយ នី មួយ នី មួយ ពលរដ្ឋ តាម បែប ឯក កតៈ នាម គឺ ត្រូវ តែ ជា ពលរដ្ឋ ដែល ចេះ នៅ ប្រវត្តិ សាស្ត្រ ពលរដ្ឋ តាម បែប ឯក កតៈ នាម គឺ ជា ពលរដ្ឋ ដែល ចេះ ច្បាប់ ជាតិ ចេះ ច្បាប់ អន្តរជាតិ ជាតិ ចេះ ដំណើរ ការ នឹង នីតិ វិធី ទើប យើង អាច ឲ្យ យើង ជា ពលរដ្ឋ នេះ គឺ មិន ខ្លាយ ទៅ ជា ត្រី វង យើង មិន ខ្លាយ ទៅ ជា គោ វង យើង មិន ខ្លាយ ទៅ ជា ជន ដែល ត្រ ជា ស ពលរដ្ឋ តាម បែប ឯកតៈ នាម នេះ គឺ ជា ពលរដ្ឋ ដែល ត្រូវ តែ អនុវត្ត នៅ សិល សមាធិ បញ្ញា និង ការ មិន វិនិច្ឆ័យ ពី ព្រោះ យើង អសិល ធម៌ ភ្លាម យើង នឹង បង្ក ជំនួស បញ្ញា ភ្លាម ខឹង តាម ព្រឹត្តិការ ខ ចិត្ត ខូច ចិត្ត តាម ព្រឹត្តិការ យើង នឹង ចូល ល្បិច ដែល គេ រៀប ចំ ឲ្យ យើង ទៅ តាម ព្រឹត្តិការ ទាំង អស់ នោះ ភ្លេច គោល ដៅ របស់ យើង ថា ជា គោល ដៅ ក្នុង ការ ចូល រួម ពង្រឹង ឲ្យ មាន នីតិ រដ្ឋ ដើម្បី កុំ ឲ្យ មាន អំពើ បះ បោ កើត ឡើង ហើយ ការ ដែល ធ្វើ ជា ពលរដ្ឋ តាម បែប ឯកតៈ នាម គឺ ក្រៅ អំពី ការ អនុវត្ត នៅ សិល សមាធិ សមាធិ គឺ មាន ន័យ យ៉ាង ម៉េច គឺ មាន ន័យ ថា យើង ចេះ ធ្វើ ការ ផ្ដោត ទៅ លើ រឿង ជាតិ បើ មាន ជន ទាំង ឡាយ ណា ដែល ចូល មក ជា រឿង បុគ្គល គឺ យើង ដឹង ច្បាស់ ថា យើង នឹង មិន ត ទេ ទោះ បី ជា ខំ ហៅ យើង ឲ្យ យើង ត ក៏ យើង មិន ត ដែរ ពី ព្រោះ យើង ផ្ដោត ទៅ លើ រឿង ជាតិ ពី ព្រោះ ខុស អំពី គោល បំណង របស់ យើង អញ្ចឹង យើង ដឹង អំពី សត្រូវ របស់ យើង ថា ជា ណា ណា ថា គេ ចង់ ឲ្យ យើង និយាយ រឿង អី អញ្ចឹង យើង មិន ត តាម សូង របស់ សត្រូវ របស់ យើង នោះ ទេ គន្លឹះ មួយ ទៀត គឺ ការ មិន វិនិច្ឆ័យ ពេល ដែល យើង មិន វិនិច្ឆ័យ ភ្លាម ទោះ បី ជា មាន មន្ត្រី អាក្រក់ ក៏ យើង ចេះ ចូល រួម នៅ ក្នុង ការ ធ្វើ ការ ងារ ហើយ រក វិធី សាស្ត្រ នៅ ក្នុង ការ ការពារ ផល ប្រយោជន៍ ជាតិ ពេល ដែល យើង មិន វិនិច្ឆ័យ មន្ត្រី ល្អ ដែល យើង មាន ក៏ យើង អាច ការពារ ពួក គាត់ ហើយ យើង អាច នៅ តែ ចូល រួម នៅ ក្នុង ការ រៀបចំ
âm pi đầm na can ni tệ vì thi ni ni dừng ai cho ruộng bậc cao phèn cái dừng nâu thì ai cho ruộng chịu muối nắng mê đặc nón nội yếu bài cả mình vì ni trái ni cứ thưa ao dừng ai cắt bằng thoi nơi cả khơi tại cổng họ cả mình vì ni trái ni cứ ai thưa ao dừng sòng ra hay dừng kết há ta ở vây chi đầm nó sải ta ở vây để xem ai cho ruộng chịu muối mê đặc nón nội yếu bài ta ở vây để xem ai cà pia mê đặc nón nội yếu bài đại sai hạt chiết nô cứ dừng ai thưa ao miền ni rót tại thưa ơi miên ni tê rót hay nu phía bốc rô lùi đại miên lạc nạ chia bỏ bón nâng trở bán đó sái rư có bánh hà ni tôn là phía nẹ đại bỏ bất khó cư mình trở bán tù tù nu cư dương nâng ai thưa ca đó sái bạn hãy nẹ đại bỏ bất khó mình trở bán tù tù ai chia mình trở tiếng lai nạ chia mình trời để miên thả nạ thông thông chân dừng ai đó sai nâu vì bắt mùi ni đòi miên lạc nạ chia bỏ bọn chân dứt tế thua cư cát láng tam chú bạc mình miên dứt tế thua cát láng đòi xa tế thái dừng miên lôi dừng miên sai dừng miên khôn nông tế phiếp dứt tế thua ai cát miên láng nụ bố rốt nâng chế bỏ bọn tà lạ ca bố rốt nâng sạp bá chất bố rốt nâng cổ rốt bỏ bọn tà lạ ca bố rốt bê đè miên phía ạ dựt thì thô rư có cạn này cái đây cái đăng này nia bố rốt nâng chập đâm tờ rô bộ bòn tờ lá cả cứ bố rốt lên tờ rô khó còn lại thì thấy hay nợ bê đầy dương chết chú bạp nợ bê đầy dương chết đồng ná can ni tệ vị thí nụ môn trây đầy có bọt chết đầy lùi chết đầy lụa chết có ọ ọ ká nông ká bóng phá có ọ ọ ká nợ nông ká bà chú bạp đầm bay bật bằng ká bật rư có bà chú bạp thưa tại bà giói tổ khuôn tí thầy. Nhưng này cứ chơi còn lớn nó không cao bằng cách ở miền ni tệ rốt đầm bay bằng chóp nơi ổng bơ bạc báo đại cát miền lạng. Hai bóng bốn chân ruộng phía xá chùm nay ai rút bộ môn mùi tiết hả? Đầm bay bằng chóp nơi phía bạc báo cứ trở tại miền ạ phía cơ đập hiệp. Hai thưa giảng mấy tập miền ạ phía cơ đập hiệp. ភិអភិក្រតភិបនេះគឺធំធេងណាស់សម្រាប់ជាតិរឿងនេះគឺជាអយុជីវិតរបស់ជាតិព្រោះអភិក្រតភិបគឺមានន័យថាការដឹកនាំនយោបាយក្នុងប្រទេសឯករាជ្យដោយប្រើប្រព័ន្ធច្បាប់ជាគោលដោយប្រើដំណើរការនីតិវិធីជាគោលគឺដោយប្រើអំណាចកម្ពូលទាំង3គឺអំណាចនីតិបញ្ញត្តិអំណាចនីតិប្រតិបត្តិអំណាចតុលាការអភិក្រតភិបនេះគឺមានន័យថា ទំនាក់ទំនងកិច្ចការក្រៅប្រទេសឬក៏កិច្ចសហប្រតិបត្តិការឬក៏នយោបាយក្រៅប្រទេសត្រូវតែឯករាជ្យដែលកម្ពុជាគឺមិនអាចឲ្យបរទេសណាគឺជាបរទេសដែលលេបឬក៏ដែលដាក់អធិពលខ្លួនមកលើកម្ពុជានៅកិច្ចការងារនយោបាយក្រៅប្រទេសបានឡើយគឺយើងត្រូវតែមានភាពស្មើគ្នាចំពោះមុខច្បាប់ទោះបីជាកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាមួយនឹងបរទេសកុម្មុយនីស្ត ក៏ខ្មែរមិនត្រូវបានបរទេសណាម្នាក់មកចោតដើម្បីយកលេសធ្វើសង្គ្រាមភូមិសាស្ត្រនយោបាយទៀតទោះបីជាខ្មែរគឺនឹងទំនាក់ទំនងជាមួយបរទេសប្រជាធិបតេយ្យក៏កុម្មុយនីស្តមិនអាចប្រកែកបានមិនអាចយកលេសបានអញ្ចឹងគន្លឹះដែលអាចធ្វើការដោះស្រាយថាដើម្បីបង្កើតអភិក្រតភាពសម្រាប់ខ្មែរគឺប្រើប្រាស់ច្បាប់អន្តរជាតិ កិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីស២៣តុលា១៩៩១ពីព្រោះគឺជាច្បាប់អន្តរជាតិដែលអាចចូលរួមធ្វើឲ្យខ្មែរបង្កើតអភិក្រតភាពបង្កើតទំនាក់ទំនងការទូតធ្វើកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាមួយនឹងបរទេសគ្រប់ប្រភេទទាំងអស់ហើយមិនត្រូវបានបរទេសណាមួយគឺជាបរទេសដែលយកលេស ហើយកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីនឹងហើយដែលអាចធ្វើឲ្យខ្មែរមានការបង្កើតស្ថានទូតហើយពេលដែលមានស្ថានទូតកើតឡើងគឺស្ថានទូតគឺនាំក្រុមហ៊ុនឯកជននិងវិស័យឯកជននានាចូលមកស្រុកខ្មែរខ្ញុំសូមធ្វើការបញ្ជាក់គន្លឹះមួយទៀតមិនបានទាន់លម្អិតទេពីព្រោះថ្ងៃនេះគឺពួកខ្ញុំមិនទាន់បានជជែកលម្អិតធ្វើយ៉ាងម៉េចពីព្រោះគន្លឹះមួយមួយសុទ្ធតែជា ពាក្យមេបណ្ណន័យថាគន្លឹះនីមួយៗសុទ្ធតែជាកូនសោនៃការបញ្ចប់នៅការបះបោហើយ
mình anh cứ bị bạn là con cá bệnh chữa bỏ sai lầm ăn bẩn tay chun bằng bồn chun ruộng phía xa bị pru bị anh sợ tay chỉ còn lư tại khi mà ăn thuốc cá bệnh chữa chỉ cố tha đầm bay bằng cá nơi áp chia gần đập hiệp cầu bị không ai từ bà bác cách bồn đến xong thì hiệp thì còn Paris mà phải bay từ làm một bọn rồi hai chỉ cho bác đó rừng mòm là không có bần to thôi ai không mãi tôi mến này vô bái xe tờ cách tôi mến bố rốt tình mến bảo thiếp cho mỗi nâng bà tê mà hà ông này không đồng bọn rưu mà hà ông này không bị phục lúc bọn tài dương cứ chia bỏ tế khẳng dương cứ chia bỏ tế đại miên áp chia cơ đập hiếp màn ai áp chia cơ đập hiếp ní cứ trở bàn bó là tế nà vô chia lẽ đam bay bom plan cái máy riêng ha ta, ao để cái máy thua tụm nẹt tụm nong, cá tụt cá bắp tê, bay chia bò là tê, mồi tiết, yộc lại đam bay bom plan cái máy, nhưng, ní cứ chia còn lư nó còn cá thua ao, miên, ạ chia còn đập hiệp, ai còn lư mồi tiết nó còn cá thua ao miên cá botch nout, đòi xề ray nâng trầm trở, cứ dưng chia bò rót trở tại chia bò rót tam bài ai cái tạm niệm rư co khiêm sôm thưa ca bệnh chạy bài này chỉ cô vĩnh thả đầm bay ao miên ca bóc não đòi xì rây nâng trầm trớ còn lư thì mui không ai cứ trơ tại ai cái riết không ai trơ tại thiên niết thả không miên ca triệt triệt pi bò là tệ nào mui chôn tật non cả đắc non này vô bài tây non là bóc mai chôn tật non cả đắc non này vô bài cả bài tây là bóc mai rư co miên bò là tệ nào mui ai bấm phật bấm plan xét tất cả những bóc mai rư co ai bấm plan bờ chia bồ rốt cứ không ai trơ cả ai cái riết triệt miên ai cái riết triệt sớm những ai bóng cá đại bán ni tệ rốt bao bóng cá đại bán ni tế rốt nốt, không ai nâng ai bóng cát ở miên ca bóch nọt xê rây hơi nâng trầm trở. Hơi bóng bôn chân rôn phía xa, bắn thêm lơ bì ní thả đâm bây ở miên ca bóch nọt đói xê rây nâng trầm trở. Cứ trở tại miên tu ong xong khăn thua ở miên ca bóch nọt xê rây nâng trầm trở. Môn ích chồng bàn lơ khá hơi đáy, đáy chồng xôm thua cả bình chế lăng vinh thả. Cứ trở tại miên bó chia bó rốt xê rây nâng trầm trớ. Trở tại miên cả nạ bạc nử dô bái xê rây nâng trầm trớ. Trở tại miên nè xong kết cả chiết nè xong kết cả on trả chiết xê rây nâng trầm trớ. Trở tại miên bó bón cô chô bó ai kể riêng miên áp chia cơ đập hiếp nâng miên đầm lá hiếp. Có trở tại miên tháp ban đại á châu ruộng đôi chia bón là cá đôi chia bự đôi chia bề âm vô thía cứ chia tháp ban áp chia các đại châu ruộng thua ở miền phía biển thì thua châu ruộng cà phê sơn tây sóc sơn tây phía chiết tập thua ở đầm na cá này cá bách nọt thằng môn cầm lòng pê nâng cái pê này cá bách nọt cứ ai cái gì đôi chia khi ban chạy đồng lê nơ còn lớn tiếng buôn giáng đại chỉ ca cho ruộng bình chọc mù là hẹt để nôm áo miên ổng bơ bạc bào chẳng bởi dân ai bình chọc mù là hẹt bán bán đây thang mình miên nơi cả bạc bào nụ không ai nâng ai đọc sài đòi xoắn tệ vị thí ni tệ vị thí cho bạc on trả chết nâng cho bạc chết đại dân miệng nhưng bác bôn chân luôn phía xa bông bông ly xâm án lúc ông xâm bát xuất khiêm xôm thuộc cả án nơi còn lưu mùi bố bóng xe rôn màn ai cho ruộng bán nơi nông cặp xài mùi ní bố tê tam tu sập đáy có ọt chốn thuở tê tam messenger facebook có thuở ọt chốn conference có màn ai cho bán nhưng miên tài vị thi xác nông ca xô xê đầm bay chlai chlọc nét đôi bác bôn chân ruộng phía xa chlòi chlòng nha tam rồi dễ xâm nê nâu tì nít đài bong
cài mưa nâng bong bôn chân rùm phía xa mà rôi mà phay buồn rụp. Khi nhóm xôn phụ cả an cùng nứt đè bong xôn bàn phụ cả bánh chế thả táo thua bẹp ná tờ bố rọt mần bạc báo mần bạc đề vót mần thua rọt bảo hà à vầy tờ bạc báo vầy tờ rọt phao vầy tờ bạc đề vót mà xa mến bức xôn bàn bánh chế rùi hời nhưng còn lướt thì mùi thả cứ ni tế rọt cứ chìa dứt tờ xa chìa đạch khát đàm bay thua ai bánh chóp ca bạc báo bánh chóp bạc đề vót bánh chóp rọt bảo hà ta ni tế rốt các làng đòi rủ biếp ná bảo mê đặc nông này dụ bài khó mai mùi chùm nuôn thống xe xa lpi rủ bọp chân lo chân năm mùi bọn pram bôn rôi học sấp đòl mùi bọn pram bôn rôi cao sấp bông bôn chân rôi bì xa bông khiêng hòng lô bù xong bát xuất nè mình dù ôn nè mình dù ếng ai chui chân lai bàn tế ai cực nơ xùm nua mùi ni bàn tế ta thua dặn mây tơ miên ni tế rốt bỏ chia thập bà tay bà mê đặc nông này dô bài khả mai mùi chùm nuồn quật lọp tế đặc nông này dô bài tam bẹp cùng mình đi tam bẹp đạch cá tam bẹp xạ cả địa phúm hay sắp tế mọc chì ca đặc nông tam bẹp bỏ chia thập bà tay nụ bì bố công plệch cư ca đặc nông này dô bài tăng bì chân năm mùi bọn bàm bôn rôi học sắp đòl mùi bọn bàm bôn rôi cao sập cư mùi bênh công lăng rồi bỏ mình nuôi mùi pinh sơ tái pinh ai dù chì vật rồi bỏ mình nuôi hình chân nghe tên là nông ca đô chả rắc lẹ khả nạ tạm bẹp cùng đi bà đại ca hơi nâng xạ cả đệ phùm nu dòng bà bôn chân rồi xa ai chuối cất nơ xùm nuôn đi bằng đào phỏng khiếm xôm thua ca bằng chị nơ còn lưu ní thả đàm bây thua ở miên ni tệ ruột bỏ chia thập bà tay tơ bán bà tu bây chia xe xa mê đặc nông này vô bài để thuốc đặc nông tạm bẹp cùng đi bà đại ca xạ cả đệ phùm có đói bôn tái khuyên bánh hà ná đại ca lắng hỏi khuyên đồng nó xài nụ thể lúc ra tế chia bánh hà thô mà chết bôn tái giang hết nà niêm chia mà nụ bánh hà thô mà chết mình bán đó xài tiếng sông có đói bôn tái giang ách đó xài tam rồi vậy vì thi xa bằng xoam rư có ca phơ nơ xa căm mà phiếp nê nê dụt tử xa nê nê bóng ca cùng ai bánh hà nú cát lăng bê cát lăng mà đón đón vì thôn thô đôi bà tê cho bọn chẳng màn ai tê nông ca bánh chọp nơ mà hôn tà rái chánh bì thoa mà chết mọc màn bọn tê ai tê kê phơ ạ kia nông ca tụp tùl kê ai thơ ca phía có nơ bê bê liê nà muôi kê ai thơ bằng tụp sổ vạt tà phiếp đón bô ruột nhưng bánh hà đại cát lăng chia bánh hà xong cốm chia bánh hà chết ai đó xoay bàn xong bây tè bánh hà thoa mà chết có ai rốt vị thi xa bọn xóm bà tụ bây chia màn bán đó xoay tiếng xong nhưng đâm bây bằng cách bán đi tế rốt xong xong thua cá bánh chết nơi còn lứt hà bà tụ bây chia miên mê đồng nằm này dốt bái thuốc đặc nông tăng bì chân nằm học sập rồi hốt đo cao sập cả đôi đặc nông tạm bẹp cùng nít đại ca xạ cả đề phùm đặc nông tạm bẹp ní đô cho đô lăng còn tên nơ tế xạ cả đề phùm nơ tế cùng nít nơ tế đại ca cả đôi cư còn lưu chanh bì dương chia bò chia bò ruột bì bù ấy bì bù nở bê đài mê đặc nông nổ dô bái thuốc đặc nông tạm bẹp cùng nít đại ca xạ cả đề phùm dương mặn ai đô chất mê được nôm này vô bái đô chả rắc mê được nôm này vô bái tê dân tờ đô mà nô cha dặn mệnh xung bây tê chay rùm lê cùng nâng có bị bạ đây chứ môi nâng mà nô cha bị bố mà nô cha cư chí nẹ đại gọt miên bọt bì sao gọt chua bọt bì sao mà nô cha cư dân màn ai tư cài bài plap đô gọt bàn tê bọn tay dân ai bọn đô à vầy xếng nếu không có trọng rương tiếng ổn nông rồi có dân ách bắn đốt ở vầy xếng không có đốt sài bánh hà đại cao miên lặng ở cột vô chó tam ở vầy đại cột ách phụ bán chân dân chăm tay bóng cát đồng nó sài cùng lức nếu không có thua ở bánh hà nú cư tụ bài chí còn nơi thua ở bánh tay cư mình tự tùa rôn nơi vị niệm sạc cảm chân cùng lưu đại nôm ở miên đi tế rôn cứ chung ăn mình chạy hỏi thai dân chia bộ rốt trở tại thua chia bộ rốt sạc cắm rư có chia bộ rốt tạm bạp ấy cái tạ niệm
Cái dân bố rọt chỉ nè rớt mê được nôm này vô bài vậy. Bây dân chỉ nè rớt mê được nôm này vô bài. Cho bây dân chỉ bố rọt đài chế rớt mê được nôm này vô bài. Hồi dân miên chế tình ấy nông ca rớt mê được nôm này vô bài. Cứ ai cốt mọc ạ nó vọt cho bạp. Dân dân người rớt cốt ai mọc thuộc cả ạ nó vọt cho bạp. Dân trơ tay chế rớt. Nước mê được nôm này vô bài. Nâng miên bỏ bọn cho bạp. Nhi tê rô bà chí thập tay. Cốt mình ai thua tam chật chăng chả rớt lẹ khả nạ. Rư co rùm lốp. Cảm xe là thua vì chia chỉ vẹ bàn nụ lời cứ trâu tới thua tới 8 bọn cho bạp. Hồi dương chứa bố rốt xạ cam nâng chứa bố rốt ni tế rốt giảng mách. Chế cho bạp đại chiêm mù là thàn cứ rổ bỏ chiệt khám ai khăn ngọc bóng cát ai kỳ riêng bóng cát ai kỳ phiếp bóng cát ni tế rốt đại mê được nâng này dô bài có trâu tới cổ rốt cho bạp nâng dương chứa bố rốt có rốt cho bạp nụ chiệt khám ai có trâu cao cho bạp nụ dô mọc thua ca ca phía. Đôi chứ nè ពេលដែលយើងជាពលរដ្ឋកិច្ចប្រំពៃសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសយើងទៀមទាមេដឹកនាំនយោបាយយើងសួរមេដឹកនាំនយោបាយដូច្នេះយើងកំពុងតែបណ្ដោះច្បាប់ជាមួយនឹងមេដឹកនាំនយោបាយនេះហើយជាកន្លឹះថាទោះបីជាពីឆ្នាំ1990ហកសឹករហូតដល់1995កៅសឹបមេដឹកនាំនយោបាយមួយចំនួនធំសេសសល់ពីកុម្មុយនីស្តឯកាសក្តីភូមិបែបណាក៏ដោយប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងជាពលរដ្ឋអាច បណ្ដោះឲ្យច្បាប់ដោះហើយនេះចរិតលក្ខណៈឬក៏អិរិយាបថនានានឹងត្រូវបានច្បាប់គឺជាអ្នកធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរឬក៏គាត់ត្រូវតែធ្វើទៅតាមច្បាប់ព្រោះបើគាត់មិនធ្វើតាមច្បាប់ទេពលរដ្ឋឈប់គ្រប់គ្រងបើគាត់មិនធ្វើតាមច្បាប់ទេមានតែមេដឹកនាំនយោបាយ ប្រភេទនោះគឺដល់ទីបញ្ចប់ហើយអស់អធិពលហើយខ្ញុំសូមធ្វើការប្រើភាសាប្រៀបធៀបថាបើមេដឹកនាំនយោបាយនោះគឺគាត់ឡើងរិញប្រដាល់ហើយទស្សនិកជនដែលជាពលរដ្ឋនេះដើរចេញអស់អត់នៅមើលការប្រដាល់នោះទៀតទេថាតើគាត់នៅប្រដាល់ខំហាត់ខំរំលឹកគុណគ្រូខំបញ្ចេញក្បាច់អីទៀតបើអស់អ្នកទស្សនាបើអស់អ្នកគ្រប់គ្រងដូច្នេះបើយើងអាចបណ្ដោះ ច្បាប់បាននោះមេដឹកនាំនយោបាយដែលជាប់កំអែលសក្តិភូមិកុម្មុយនីសផ្ដាច់ការបែបណាក៏ដោយគឺត្រូវតែធ្វើទៅតាមច្បាប់ហើយនៅពេលដែលយើងបណ្ដោះច្បាប់យើងអាចបណ្ដោះមេដឹកនាំនយោបាយចំនួនក្រោយឲ្យជាមេដឹកនាំនយោបាយដែលពង្រឹងនីតិរដ្ឋអញ្ចឹងវិធីសាស្ត្រនៃការបណ្ដោះច្បាប់នេះគឺបានទាំងពីរទាំងមេដឹកនាំនយោបាយធ្លាប់ដឹកនាំតាមបែបគុំរៀបឯកាសក្តិភូមិយើងក៏បណ្ដោះមេដឹកនាំនយោបាយថ្មីទោះបីជាគាត់មិនមានប
bài khả phiếp ni mui nó nông cản nạ bạc nè dô bái chế bì xế cứ cản nạ bạc nè dô bái tiếng lai ná đây nâng chốp chân áo nó ngay bác chân áo bì bùa dương trái tế a tế phiếp bộ phòng ai tam đàn cục cản nạ bạc nè dô bái tế bọn tay cản nạ bạc nè dô bái ná đây nâng chốp chân áo cứ dương nâng tam đàn hay dương skol bài khả phiếp ni mui dương skol con nè dô bái rô bọc cản nạ bạc nè dô bái dương bê đầy bất chợt cho tới cứ dừng ai miễn sầm lên là con cá tạm đáng bị bùa bùa vót robot cốt có dừng scroll con này vô bài cả nã bạ có dừng scroll hay dừng chập đám chế bọn đã khnì tiền là con cá cho ruộng tiêm tia cho ruộng tàu ba cho ruộng thua cá cốt tra cho ruộng là con cá chạy sầm lên dừng dừng cùng phơi mà này anh dừng bùa vót ai cái tạ niệm rứa co bùa vót sạc cam ní cứ dừng treo té xoay ro bài khả chôn nợ nông bằng chí chmô cần nạ bạc này dụ bài ná đây nâng chôp chân áo nữ ngay kháng mục bố rô tăng bài bài kỳ tạ niêm cư trơ tay bạc căn dốc nữ sơ lờ sơ mà thị bà nhà nâng cảm ơn vị này cháy tươm dừng ai xâm ra cho đường đi bán đôi xôn tệ vị thi nâng đôi ni tệ vị thi bố rô tăng bài bài kỳ tạ niêm cư đạch khát dừng trơ tay thua chế bố rô đại chế bảo vật tạ xa bì bố bê đại dương chế bảo vật tạ xa
đô dương nâng chụp chanh bao ca cổ họ phụt phô bọc bà dương school ca bật dương nâng mình chọn đàn chà nà đại ạc rõ đại thuộc cát lăng hai nữ tê chùm nói nà là ơ cứ dương tao tê thích hai dương bằng tỏ ạn vọt chùm nói nà đại chì chùm nói thua áo chì rồi lì khoanh cháu dương đá tô mốc bằng tỏ tiền bà tôi tự vinh nà bê đại dương ọt chế bà vọt tà xa tê là ơ cơ dương mình đăng ạc rõ cơ dương mình đăng dương cứ nâng chuẩn đàn chả chẳng hai dân tao chế bộ bọt xa dân chế thả tao mê được nông này dô bài có thuộc miên chả rắc lẹ khả nạ bẹp na tao mê được nông này dô bài cứ còn rư có khả nạ bạn dô bài nô cát lăng tăng bì bên nà mọc nô nà cư chì nẹ bóng cát cư dân tao tái skol hơi xâm rạp khả máy cư krao bì skol nì dô bài nâng ká skol bộ bọt xa rạp bọc máy nô cư dân tao tái quan nâng che bảo vật sa robot bảo tế chết khang khăm ai bị pro dương đăng dương trâu để đăng thà tàu bảo tế chết khang khăm ai cứ chia bảo tế đại đạo si đệ tự chế si trâu tế dương trâu để đăng chờ đặc lệ khnạ robot bảo tế chết khang khăm ai thà tàu bảo tế na đại rồng cờ bùng đai thà tàu bảo tế na đại dương đặc khan về đại tụm nệ tụm nôm cách xã bảo tế bát ca cứ dương trâu để prapracho bập on trạ chiết chia cấm hận dương trâu chơi bật vót sao bật bật tay khang làm bây giờ đăng thả tớ nơi ở tây tất cả bộ kê thua bảo vệ thi xa ở với khách nước nông cao rùm lốp chí liên biên khám ai hay tớ vệ thi xa nô nơi tại bảo đỏ đai còn tại cao mũ hiệp xe như rưu coi dạng này chừng đi khi chưa còn lưu đại dương trâu tế chơi bảo vót sao bật bật tế chết khang bộ rốt tạm bài bài kia ta niêm rưu có bộ rốt xa cảm ní cư dương chìa bộ rốt cư trâu tế chế âm bi chú bắp chết chế âm bi chú bắp on trả chết chế âm bi đồm nà ca ni tệ vì thi hơi xôm cho ruộm nạc nông ca xài bì bố bì dương con tế chế mà nè anh mà lê bục nhóm chế mà nè anh bục nhóm bình chụp xài tê bì bố đăng thả rương chết cư chì rương thông nà rương chết cư mần mên bục côn mà nè thơ chì tu ái hơi á chú chết bán tê lúc ra tế chú bắp nhóm có chế bông phá la ôm có chế nè bình dư ôn nạc rào bà tê nè mình dụ anh bóng bồn chân rồi bị xàm mà rối xàm sập rùm dân chết chú bắp tớp dân ai chô rùm bọn đạc nế nông ca thuê cách ca mùi ní tớp dân ai bọn đốt nế ai dốt đồng nà ca nì tệ vị thi chú bắp nụ con chào chùm non khói cứ nâng xoay mù lật than cứ đại chí chú bắp bởi xuân bởi dân mình prôm xong mù lật than cứ chú bắp nì tệ nè chùm non khói ta bố kê nâng xong ở vây xâm rạp lần lờ nụ bởi ọt miên mù lật than cứ chú bắp xò thật ta dương ta rùm bưng áo chú bắp ạn vọt giáng mít bờ nè đại chí chùm non dương chùm non ai dù bập bần chùm chùm non ai dù bọn bọn phỏ la nè mình dù ê nè mình dù ôn rư cò bọn xuất ả rôn đè dương mình prôm đâm chỗ bạp tòa tại sọ nốt ta dương chăm khu mến đai nâng cắt nâu chân nam bì bọn hà sập mò ca bì chỗ bạp nhãn mệnh hơi cùng lúc này ca thưa ở miền ni tờ rốt ni phong đài khiêm xôn thưa ca bình chế thai dương có ai pra pra vị thi xa mùi tiết cư ca pra pra bà chạy cả vật chìa ca pra pra bà chạy cả vật chìa ni cư chị ở với đài dương chìa bố rốt khó máy bất chì ai bác phânê cho bác dương khôn chì ngài chừng môn dương bất chì ai pra trò chìa rồi bác dương đáp bàn lưu chì ngài chừng môn bà chạy cả vật chìa ni cư dương bất chì ai thưa ở dương cư ban đáp lưu xâm lên rồi bác mê được nằm này dô bái rồi bác cực cả nạ bạc nô dô bái bà chạy cả vật chia ni bà dương chạy bà dương nâng ai cho ruông bằng cát phiếp dốt tệ thổ bố công phê thà môn trái mùi chùm nuôn để ở ổng này cứ đời xa tay bà chạy cả vật chia đời xa tay bà bán xa ra bò ra miền ta lục ôm xùm bát xót ta bong phà là ôm ta bong xót ở đồn rê ta bong bốn chân ruông thì xa mà rồi đọc bàm rụp ní ban pra bà chạy cả vật chia nơi khôn nông cá bong cát ao dương chìa bồ rọt chú bắp ta ban pra pra bà chạy cả vật chia ạn vọt sơ sà mà thị bà nhà cá mần vị này cháy ta ban pra bà chạy cả vật chia khôn nông cá cá bia ạ xó phía xa khám ai hơi rư nở bà dương miên bà chạy cả vật chia đài mong thơm mà ní chồng nâu sọc mai này mình dù ôn nơi đó là cà nà đá nơi đó bà tếp sinh ra dương ai thùm nẹ thùm nôn ní dương cron tại đào môi chùm hiên tiết bà bà nâng môi chùm hiên tiết trong tháng bông bôn chân nôn bì xa trâu tài khá hàn khăn nông ca xô xê phía xa cho bác khăn nông Facebook rồi bác nẹ
bong bôn chôn rôn phía xá trời tế khá hà nơi khăn ngà thơ chia rụp thọt đã nơi khăn Facebook rô bó nè. Bong bôn chôn rôn phía xá trời tế khá hà nơi khăn ngà thơ chia video prao phía xá prao à xó đàm bay tùm nè tùm nôn khía mần mên prao đàm bay chế prao mát xóp khía dương mần bán chô rôn bong cao à xó khmai phong bay chì mần prôm ca pia tờ hơi bay chì dục ạ à, xò so, khmai prao đam bay chê pro mát liếp bò khnia thơ ai bạch bong pro lưng nay và bà thô rõ bò hương tờ vinh. Nhưng ní cứ chứ con lưu hai thả đam bay thơ ai miên ni tế rọt đam bay bánh chóp ca bà báo đam bay bánh chóp nâu ca đè thơ rọt bà hà rư co đam bay bánh chóp nơi cả thơ bạ để vọt cứ dương trời tay bóng cá ở bàn ni tế ruột thay để xa ở bàn ni tế ruột chùm non dương ai bằng đọc mùa là thàn cứ nè chùm non cao cứ nâng kê nơ bằng to thơ hãy bây giờ dương ai bằng chọc cả bạo bạo bạ để vọt ruột bạ hạ bán cứ ruột cả đất nôm này dô bài chùm non na cả đói nâng rừng mòm nâng đói xoắn tệ vị thi nâng đói ni tế vị thi tôi tự vinh bảo dương yok bà để vọt thôi chỉ cô cho bò ra tê miên bị bà ấy nó không cả đẹp bộ kê thôi chìa nơi bị cao rư có ai tê kì ơ ai tê dương thôi bà để vọt kì ơ ai tê dương thôi rọt bà hà kì ơ ai tê dương thôi cả bà báo nâng ban ở cả bò ra tê nu bòm plan rư có cắt bà đạch nơi bụi sạc mai dương lên school kia dương bắt bong công bì ai kia xa dương nâng mình đăng thả cho bà bọn trả chết cứ ai thư ở dương ca bia chết rồi bọc luôn ai đòi xoắn tệ vì thi nâng đòi ni tệ vì thi tệ nhưng bọn bọn chân luôn phía xa con lớp xanh xanh tiết cho ra ná bì bù vì thi xa nâng nông ca bình chọp nơi bà đi vọt rư có ca bà bao xanh xanh tiết nốt cứ miên vì thi xa mùi tiết cứ ca thi ni á ở miên ca đi chùm ra nơi xe ta cách cổ xa xe ta cách bộ rốt nâng cổ xa rồi bọc mần trái tam rồi dễ ca thua nơi cả xe cam tùm nơi cả xe ụ xa hạ cam cả xe tê xo nâng cả xe biên này chạy cảm hơi khi ông bàn bằng chạy khá khá đại hơi ông bì cả thơ nơi cả sẽ cảm tùm nợ còn lưu tiệm bây đại chạy đồng nó sai bằng chọc bàn là cả bạc bao bạc để vọt rư có mình ơi miên cả thơ ruột bà hả cứ tam rồi dạy cả chùm rôn ơi miên cả ăn vọt nơi cách bồn riêng xong tiệp hiệp tì gong Paris mà phải bay tổ làm ở bọn bạm bốn rồi cao sập mùi bì bố cách bồn riêng xong tiệp hiệp tì gong Paris cứ bóng cả áp chia cả tiệp hiệp thôi không ai cái riêng thôi không ai cá pia nơi son để sốc son để phep rồi bọc luôn đau son để vị thi ni để vị thi hơi cách bồng riêng son để phep thì còng Paris mà phải bay tổ làm mùi pon làm buôn rồi cao sập muối cách bồng riêng đấy đang để phần tái cứ chỉ cách bồng riêng đầy dương ai đăng đòn tiêm tia to và bô rộn nạ phía bồn đàn tự cục nâng ả cả rộ bọc mai để bán bắt bóng tờ đời khó chụp bạp dương ách đa nâng ách có sang Campuchia làng vinh hơi bà miên cả rộn đây rùm lốp bô rộn nạ phía rùm lốp ả thập bà tay phía rùm lốp ả phía cơ đà phía rộ bọc mai mình miên dương pra vị thi xa bà báo tê cứ pra vị thi xa bà đăng tờ la ca on trả chết rì cá tờ krom bực xa xăm tì xúc ông ca xã hạ bảo trì chết dương tam mê tra xăm sập bay này thòm mà nói ông ca xã hạ bảo trì chết dương ai bà đăng bà đo tiêm tia to bà bản miên đại dương khơ vị thi xa đau xoắn tệ vị thi nâng ni tệ vị thi cho bạp chết cho bạp on trả chết chỉ cố tế tơ dương mà ai bọn đau ai miên ca chú liên biên to tố tiệt bí bố công plex thả mà hay chứ ta rõ bọ bọ tế đại chú liên biên khả máy xông xua thả bảo buôn rồi chất nắm chú liên biên khả máy ta hỏi nụ ta kê bồm chốp rư gò kê nơ tay bọn to mà hay chứ ta rõ bọ kê ai dương chỉ nè để chọn cho ruộng cà phê chiết bình còn tại thưa mà bòn ngày chiến có bóng bồn chân ruộng phía xá nơi này có bóng bồn chân ruộng phía xá bóp bóng ta ní rứ chia chê tà ná chia phó để dương chọn bán thá cà phê chiết
miệt tập phum rồi bọc luôn anh mình ao bò là tê liên biên thưa ai xây tất cả những mòn thưa ai và bà thoa thưa ai này vô bái rừng mòn nụ bọn bọn chúng nó bị xa na xong ra chất thắng mà bọn ngay rư co mà bọn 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 ngay dư na chả na bụi khiêm mình ai từ thưa bẹp nào bên chô chân ruộng phía xa tê bọn đại công lệch thả bà bò là tê liên biên không ai bảo mạng buôn rồi chân nằm tờ hơi bùi dương đại khát trở tại stu xía trời tại nhóm đại nhóm trường nợ khôn cả đâm cho bạp chết cho bạp ổn ra chết đầm nà ca ni tệ vì thi rương bạch bóng tực đây rương bạch bạc ai kịp hiếp ai kịp riêng cư dương ai bạch đăng bạch đòi bạch bạch cho bạp ổn ra chết ní bì bố vì miên dôn nà ca rùa chỉ sạch nơi tí ní dương mình bán tư chùm nai bê lưng côi cho cha đôi nhẹ đại chỗ ruộng bằng cách cách promesan để phép tì krong Paris krong cá bán vô nâng cá tiết tê bì bố bố quát bán thua rồi ở hơi à với đại dân trở thua cư bùng rưng ao chỗ bạp ni ạ nụ vọt trâm trở tạm đồng nào cá ni tệ vì thi nụ dân nâng mạnh ai chia chùm này này cá thua ở miền bạp bò rư co bạ để vọt tiết tê bà dân bất chí ai bình chia bán nâng cá bạp báo cá thua bạ để vọt nụ nô dương năng ai cà pê tu bay trên này vô bay khmai tôi sẽ tới cái khmai tôi bồ rót khmai tì cả đời vận tài dương khẳng dương năng chia bờ tê đây mình ai ở bờ tê na prapra campuchia tam ông bơ chật bắp ôn chân luôn phía xa con lướt trong cày này cả đấy thưa ơi bệnh chóp nơi ông bơ bạc báo rư co cả thưa rót bờ há rư co cả thưa bạc đề vọt cứ ca đại dương chia bố rốt trở tay chia bố rốt cầm nót cho cả Việt Nam ảnh nà cột nô dô bài chia tam rồi dạy dương chia bố rốt ai cả tạ niềm con lư rư có con sáu cứ nâu lư dương chia bố rốt ai cả tạ niềm ca bình chia bạp ní cứ mình mên miên này thả môn trái mình ai thua bán tê mình bán bình chia thả mê được nô nô dô bài mình ai thua bán tê bọn tại bởi dương còn tại thua chìa bố rốt dương mình thua phong bởi dương còn tại thua chìa bố rốt đã chìa mình chạm mình trây đã chìa nẻ rước mê được nằm này vô bãi dương mình chạy thua phong tại dương nâng rộng bấn rư có một ngày cất tay chừng ôl ôi mê được nằm này vô bãi dạng mệnh công lịch an cho bạp ôn đã chết an ruột thoa mà nối an cắt tất cả sinh nhà an ăn nụ sinh nhà an bị thi xá an nơi ai cái xa nền nề bẹp bọn cho môi nâng sẽ than tút bẹp bọn nâng ca ạ phị vọt cư cái thơ láng đàm bay bỏ chia bố rọt hai công plech thiết xong rồi bỏ chết cư miên bố rọt nọc nông nâng đài chân bố rọt cư chia còn lư bố rọt cư chia con sao này ca bọn đó tiếng sơ sơ mà thị bà nhá tiếng ni tê rọt bố rốt cư chí nẹ để ách bẩn đô ai chú bạp ôn ta đã chết chú bạp chết nê nê ạn vọt tam đồng nà ca ni tệ vi thị bà miên mê được nôm nè dô bái sinh nè hai chết có mê được nôm nè dô bái sinh nè hai chết quát nâng không bẩm bênh tuần tì kà tạp kạch rô bọ bù quát dương chìa bố rốt con nâng không bẩm bênh tuần tì kà tạp kạch rô bọ dương chìa bố rốt dương cư thơ đồng bấy tờ rô cô đào muối ruộm khía cư cá bia chiết khả mại đôi chân này dương mình mên mà nè anh đôi chân này mê được nông này dù bài xin này hạ chiết nệ con mình mên mà nè anh đài bì bố dương chìa bố rốt ní chìa bố rốt đài còm bông tài chuyên dương bì tùa nhì tí nâng bòm bình cả tập bài cách khăn nông niêm chìa bố rốt nơi khăn nông bỏ tế bỏ chìa thập tài bà bồn chân rôm phía xa có ai ăn cũng nợ tí nếp xênh xênh tiết đáy bè bọn chỉ mùi nâng cả bình chọp nợ cả bạc bao cả bình chọp nợ bạc đề vô nên nếp bì bồ bằng chân của bạn sẽ xê nợ tí nếp chân nạ đài hơi nút hơi xa bây giờ nâng ai cho rôm bà chạy bằng to tiết chỉ mùi khía chung miên ca cho rôm chỉ mùi bằng bồn chân rôm phía xa thằng ngày ní bà bà nâng môn mong bọn tích bọn đa xeang bọn sốt ở rôn rê nâng chà vô bọn bọc phèn chìa đám. Bà bọn nà để chông ăn ai kia xa dương tờ xuyên dô đời khuôn anh, miên ai kia xa kịch bồn priêng, miên ai kia xa rột thô mà nôn, miên ai kia xa bà bọt xa ai kia xa bà thô đai bộ dương.
ផ្ដល់គំនិតដល់បងប្អូននៅក្នុងការពង្រឹងខ្លួនឯងទាំងផ្នែកវប្បធម៌ទាំងផ្នែកប្រវត្តិសាស្ត្រទាំងផ្នែកអក្សរនិងភាសាខ្មែរអញ្ចឹងពួកយើងមានឯកសារជូនបងប្អូនផ្ដល់គំនិតជូនបងប្អូនជំនួយភាសានៅក្នុងការអានហើយ ក្រៅពីនោះពួកយើងក៏មានជាសម្ភារៈមួយចំនួននៅក្នុងការចូលរួមជាចំណែកនៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយអំពីកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីអំពីច្បាប់ពីព្រោះអ្នកដែលគេផ្សាយរឿងស្រាបៀគេអ្នកផ្សាយរឿងផ្សេងៗគេហ៊ានណាស់ក្នុងការផ្សាយចុះយើងគ្រាន់តែចូលរួមនៅក្នុងការផ្សាយមិនមែនចុះយើងគ្រាន់តែចូលរួមនៅក្នុងការផ្សាយនោះយើងដាច់ខាតត្រូវតែប្រើប្រាស់ឲ្យអស់វិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការផ្សព្វផ្សាយអញ្ចឹងបច្
ក្រុមប្រឹក្សាសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីទី 2 ហើយរៀងរាល់ថ្ងៃអាទិត្យពួកខ្ញុំតែងតែមានការរៀនកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីតាមរយៈកម្មវិធី Zoom ហើយបងប្អូនក៏អាចផ្ញើសារមកបានដែរដើម្បីបានចូលរៀនជាមួយគ្នារៀងរាល់ថ្ងៃអាទិត្យម៉ោង 8 កន្លះរហូតដល់ម៉ោង 2 ម៉ោងនៅកម្ពុជាអញ្ចឹងពួកខ្ញុំខ្ញុំល្ងាចនេះសូមអរគុណបងប្អូនជន់រួមភាសាជួបគ្នាស្អែកខ្ញុំសូមក្រាបថ្វាយហង្គំលាសូមជម្រាបលា